Чӑваш Енри кадет корпусӗнче пӗрремӗш хут кадет форумӗ иртрӗ. Ӑна Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Унта республикӑри ҫар ӑсталӑхне вӗренекен 500 ытла ача, кадет класӗсемпе шкулӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Паян Чӑваш Енре кадет юхӑмӗ вӑйлансах пырать. Шкулсенче 195 кадет класӗ ӗҫлет. Иртнӗ ҫулталӑкра тата 18 класс хутшӑннӑ. 4500 майлӑ ачана паян ҫар ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫамрӑк армеецсем вӗренӳре ҫеҫ мар, спортра та ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Маттуррисене республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Раҫҫейри ҫамрӑк ҫар ҫыннисен юхӑмӗн удостоверенийӗсене пачӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта пӗлӳ пухакан Александр Григорьев иккӗмӗш степеньлӗ ҫамрӑк армеецӑн хастарлӑхӗ паллӑна тивӗҫрӗ. Ҫарпа патриот клубӗн командирӗ Раҫҫей шайӗнчи тупӑшусенче малти вырӑнсем йышӑнать. Канаш районӗнчи Янкӑлчри Гаврилов ячӗпе хисепленекен шкулта кадет класне ҫӳрекенсем те республика чысне пӗрре мар хӳтӗленӗ. Ачасем ҫакӑнта Николай Гаврилов шкулта час-час пулнин витӗмӗ пуррине палӑртаҫҫӗ. Николай Федорович пирӗн шкула яланах килсе ҫӳрет, пире пулӑшать, пире тӗслӗхсем кӑтартса парать, хӑйӗн пурнӑҫӗ мӗнле пулнине каласа парать. Унпа тӗл пулни пире пурнӑҫра питӗ пулӑшать. Кӗркунне Мускава кайса килнӗ янта виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса килнӗ. Пике кадет класне ҫӳрени ӑна пулӑшнине палӑртать. Нина Яковлева малашлӑха ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн. Вӑл салтаксен сывлӑхне тӗрӗслекен тухтӑр пуласшӑн. Тӗп хулари Ника Ильина кадет класӗнче тавракурӑма анлатнӑсӑр пуҫне сыхланмалли мелсене вӗреннине палӑртать. Эпӗ военный пуласшӑн, милиционер пуласшӑн. Эпир уроксем хыҫҫӑн юлатпӑр, рукопашный боя ҫӳретпӗр. Ҫитӗнекен ӑрӑва ҫарпа патриотлӑх туйӑмне вӑйлатассипе юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре курӑмлӑ ӗҫсем нумай тунӑ. Михаил Васильевич халӗ Раҫҫей Хӳтӗлев министерствипе шутран кӑларнӑ самолет-истребителе Шупашкара илсе килессипе калаҫу пынине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ҫулла, ачасене хӳтӗлемелли кун, Чӑваш кадет корпусӗн лапамӗнче федераци каналӗ ирттерекен «Пӗрремӗш пул» акцие йӗркелеме сӗнчӗ. Ку форум тепӗр паллӑ пулӑмпа асра юлчӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗпе республикӑри ашшӗсен канашӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Малашне ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парассипе вӗсем пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев.